prangsi perang kia bitung rumhan nile tum na cho pha teng pen nale tum apor chipi pen dak nang pali thega pot nang tum han kardom pa jirig lo asi ahok pede bangela son lo chiklo jon phobak aprang lumba jong konsensiar lo kasaring leng arong inglong kiri along karbi kurusar chingru mamai aihin pen hadak inglong kiri hawaramai seng damlo hawaramai seng de pen hadak karbi kurusar chingru mamai ahemtun ki kimje phan kasaring leng arong asara alangli phan chingki chingmai si kurusar ahemtun ki kimaphan longle phelang chipilo laso alam theteng bensi haladak inglong kiri karbi kurusar chingru mamai ahemtun puhadak sonseglo sonse bom si wang bom lo chethan chimum chipari bom lo setame abhie bange kupi ko sonpen tongke kachi tontelo ne labang chin delo setame akehai binong ingleng thengbeng ingleng rupston rostom kramsa dhonsing be sondro tokbi alang tumpen patir pi ponsi dak penangan punang kokko kaci sorsalam kali delos tame penangan gundagiri atumangbong cipeng si karbi kurusar chingrum mamai hawarame ahemtun ahem me kedam chok lo sumi ke chok penafi setame pu pen alang tum ta kamatha kelele kupine sondota hai mene pojone pensi ingsam jin pen chingwai chipajut unji mene pusi social media longta puan dam o edelo voi phit sitame non chikloyon phojon throk a phis tame labang solam ki bang jut edelo ki jutji kalisi muher jong nili bang pho phan amen parnulo alangli tumang bong pen puthot alangli tumaria sanghur man che peng bon husi halada karbi kurusar chingru mamai ahem tunalong karkli ka phiju adwana long si nona bang ke alangli tumang bar pi ki doi hem la pen barsu ki doi hem la si sonsem detlo la sojoni potsi nilitum rong hang rong bong rong orak jutang amai arjahin men sami ningduglo athe ilitum akarbi akheng bong pini songham phang dolo la pen ke dhorom ta do andolo te voi phis setame asitim a dhorom setame ilitum kardom kardi karkli ka phiju adowan adopat dure la posi karkli ka phiju adowan long amatsi alang litum barpi barsu ke doi hem kim det abang ke alang litum kamatha dam li o edelo pusinili tum hin pen jong dun lo lasi ke dam tang lori krehini sarhabia mayatum alang litum phan ke phadolo lasa ko puthot non nangeli ji tarik krepho arni samelan tum hang thulo lasi moher jong ni liamen ka parnu pontang hala karbi kurusar chingru mamai ahem ton ahem meke ke chok along ke japon asong ya po tum phan nilihin ba nilitum arjahin menka chuing ribang ason helo ilitum lam lapupu lam ka chipang yar pena parte kachingwai kachingsai ahong chu tayalong wang pen kachingwai kachingsai abangsi akenang sot pusinili men chuning rilo la selang tum same non nangkili ji bhom kurwani ni phai krepho arni bangkialang tum same wang pen la longri krini sarhabia maya tum ke pha amai long wang pen kadugobe misen ing samjin ben chingki chingwai si labangso alam ki chipa jut unpo ba chipa junang pu pusi nilitum ronghang rongbong rong orak jutang amai mati arjahin ben chuning ridun lo la siki jutsi nilihin ben kachuningri thujelam thelason helo karbiang long arlo khe doan songham phang doan lapen dhorom doan sitami ilitumangbong kachi sorsa seroi lapen ke kachi din seroi kachi hijim seroi labang pavedera ilitum akarbia khayatum ansuse bang akhayatum son ajara towar pen sitami kapa frang nun thegia fansilitum kengkami si joni pusinili men chuningri si nili la inglong kiri kurusar karbi kurusar chingru mamai ahem tun ahem meke ke chok alam kia puthak un anake prapen chipa jutpu pusi nilhin pen ning the silam the pajuri kaulo kardo to pini
kadu gawe karbiang long arah depan ke pecini je long nang litum perang ke bitung atum nilitum acu pateng pen nang litum ke bang apot nilitum rong hang rong bong rong arang jutang mai ko isapen nilitum kadom pa jolo lasi pini at hepi bang ke la son lo ke dam tang apol ciklo yon pot sok perang pen alam kia son lo nilitum karbi ke hi anjan nilitum kacingki kacethan kacimum lapuson nilitum ke dam tang apol sitame nilitum lason a platform mat adim chiri re datiti pusini nilitum rong hang rong bong rong arang jutang mai isapen nilitum sitame kacuning ridun lapen ke kacini dun kangtu lason lo lumbajong kontensiar lo inglong kiri mate kasaring lengarong ke dam tang apor litum kadu ko karbiang long arat song hampang don sitame litum thek long lo ke dam tang haladak kurusar atu mahem labangso kikim kerang adim kikim tang adim niliamen panurang kokpo binong engleng thengbeng engleng rostom kamsa chondro tokbi dhon sing be alang litum koson ko ben kamat hapen lone alang litum sitame kamat hadam aklong ke litongon e pusini litum sitame mathadun lo jong dun lo ana por ki ding pen tame piniar nian sitame haladak labang solam ki jut ik un ide da sonsi elitum theklong lo laposin elitum kacuning ridun kangtung elitum kapacini dun kangtung bangke lason lo ke damtang elitum long rikrehini sar habia mai itum penalang litum sitame ki pacini pon mate ke hang pon along alang litum kladak penalang litum than pon lo lapen ke non ke wangji tarik krepho deobarani halabang sorni alang litum phan ke hang pon tu labang so ke hang pon along nilitum sitame rongarapan sitame nilitum sta lam the ke pachon dun kangtung kapacini dun kangtung lason lo alang litum wang pu pusining thelo ke chok che litum ka chopa keng labang so sayang deng lapulo la sorni bangke kachu bisar adaya reng chi anang lapugali athe litum akar bi hijanang bongjong si kaching ki kaching wai ave kachethan kachimum ave pulo tangte labang so nona son press meet pen litum kaching ki kachethan lam the kachepang jar labang ke prang pen stamen litum kubo sai jok jiang deng ansi ilitum donai pulo la sipini stame sai jok je litum pini labang so lam ki bangke jut igun eder lang son sin litum stame theklong lapot si alang litum aphan kachu klemvek kachu damvek akor ti etum phan stame kachu ningri kang tung bangala somlo athe elitum akar bi akhe hiyan kido akar bi akhe kali litum kido kali laso potsi lapini labang so lam ki der lapugali lo ke bang jilang ke chok chi ki lili do anang bong sitame litum kamda gunda bang kali dar nei pusini lipulo athe haladak ilitum ningduk memelam kachini teng pulo tangte haladak bangso ahem me kai chok penapi kai chok penapi stame nilitum social media long ka theklong teng pulo tangte haladak barpi barso ke do ahem sikim thu lapuson lasila bangke kachini gang tunga bangke kachinam lapuluma mate kamat hadam aklong alang litum stame litong igun edalang ma labang loi litum halabang sorni long rikrehini lang litum ke hang long sitame alang litum damvek po lapen ke nilitum sitame apor mesen miat pulote nilitum rongara ke sapen rong hang rong bong rongara ditang mai sapen stame nilitum stame chetong dun po athe kali le pulutang te litum kachupa ke ngawe pulutang ke nona son social media pen lapen ke lam ki bang na anta chipe ju thek the pulutang te litum kiceng aku lam soman mu lam piman daji lasialang litum sitame ning chirui do pen koson ko ben pen siki klem long lok loma athe halabang so ahem ki kim ilong lok phut sitame kasaring leng arong asar alang litum sitame hukum hora long pen si halabang so ahem ki kim igloma song hampang don sitame isi kamang hu do koklo lasialang litum ke chok che ki lili ilitum ka chupa keng asayang deng bang ke litum deng vek nangji laso posi nim dhoro malam puwang juiji athi nona teng pulo tangte alang litum la anbang claim trader somte pu song ham phang stami litum social media long stami litum theklong hang yu lo la sila bang ke litum ki pune bang ke kartang lo
non ke bang jilang elitum ubi kimi tum jongsi lahai jakong horang thur pulut pulut tangte karbia khe farman elitum kar jabje tum karbia nok bepo songonok bepo elitum ke claim ke dam nang ya tum jongsi elitum la puson asayeng deng jongsi elitum deng ponrong pulut tangte ke bang jilang aphan elitum akimi abidat ji elitum aphan tasya kiding pi nilithan ponpelo athe elitum ke the ulam kali athe ke damtang cikloyon pot trok panalam kinan ansita mi judi gun eda hala da kele tum piniarni labang so sport association atum aphans tame kachuning rigang tung bangela lo chipang sam nang po lapen ke kopi pensil tum labang so kachini gang tung bangke me ke kai iglong lok ma me kai ik data phi sitame ako bar pi bar so hem na dak su chenam labang ke ningdu alam lo pake nilitum det la pugali lo karbi karkli chuphiju aso mati karbi chorkli chuphiju akhei tum bangke asapso ning hontu ko bangke doi ko ka son lo ni tum sida mila bangso ning hontu ko chopaklang du na son si mandelo asi pini song hamphang doan kadu ka wi sitame ilitum pini la bangso mai det kali kadu ka wi ke chokchi ke li don sitame ilitum ka chopake nga sayang deng kai sitame ilitum ri nang yi jakong thurplut pen kali det nang yi ilitum kamda la bangke ilitum ke dam tanga poran hala suhud aprang etum bidahi kha ka we porhut hala bangso asai mate hala so apirthe a situation bangke litum non ke bang gio we mi tum bangke claim pon peda nang policy nili ki ding pi pen than thelo non nili long mate litum claim la kam claim rapet rong hang rong bong rong orang yutang amai akong chun bang alang li teron sang hu pensi alang li ako